vieille carne! Bah, allez vous faire pendre. Êtes-vous content, Seigneur Oreste? Et l'expérience vous suffit-elle? Mon maître, le plaisant voyage! Et que vous fûtes bien inspiré de venir ici quand il y a plus de 500 capitales, tant en Grèce qu'en Italie, avec du bon vin, des auberges accueillantes et des rues populeuses. Ces gens de montagne sans n'avoir jamais vu de touristes. J'ai demandé 100 fois notre chemin dans cette maudite bourgade qui rissole au soleil. Partout, ce sont les mêmes cris d'épouvante et les mêmes débandades, les lourdes courses noires dans les rues aveuglantes, poids, ces rues désertes, l'air qui tremble. Et ce soleil, qu'y a-t-il de plus sinistre que le soleil? Je suis né ici. Il paraît, mais à votre place, je ne m'en vendrai pas. Je suis né ici et je dois demander mon chemin, comme un passant. Oh, je puis, si vous voulez, cogner à toutes les portes. Non, laisse. Tiens, mais il y a quelqu'un ici. Monseigneur? Monseigneur? Daigneriez-vous nous indiquer la maison d'Égiste? Égiste, le roi d'Argos. Pas de chance. Le premier qui ne s'enfuit pas, il est idiot. Par exemple, il nous a suivis. Le barbu, puisqu'il nous veut. Il voyage comme nous? Ouais, nous l'avons rencontré sur la route de Delphes. Quand nous nous sommes embarqués à Lytéa, il étalait déjà sa barbe sur le bateau. À Nauplie, nous pouvions faire un pas sans l'avoir dans nos jambes. À présent, le voilà ici. Ça vous paraît sans doute de simple coïncidence? Ah, ça, les mouches d'Argos ont l'air beaucoup plus accueillantes que les personnes. Regardez celle-ci. Mais regardez-les! Tenez, les voilà sur vous. Eh bien, cela vous met à l'aise? Vous qui vous plaignez d'être un étranger dans votre propre pays. Ces bestioles vous font la fête, elles ont l'air de vous reconnaître. Ce ne sont que des mouches à viande un peu grasses. Il y a 15 ans qu'une puissante odeur de charogne les attira sur la ville. Depuis lors, elles engraissent. Dans 15 ans, elles auront atteint la taille de petites grenouilles. Mon nom est Démétrios. Je viens d'Athènes. Je crois vous avoir vu sur le bateau, la quinzaine dernière. Je vous ai vu aussi. Écoutez, vous n'avez rien à craindre. C'est la fête des morts aujourd'hui. Ces cris marquent le commencement de la cérémonie. Vous semblez fort renseigné sur Argos. J'y viens souvent. J'étais là, savez-vous, au retour du roi Agamemnon, quand la flotte victorieuse des Grecs mouilla dans la rade de Nauplie. Il n'y avait pas encore de mouches alors. Argos n'était qu'une petite ville de province qui s'ennuyait indolemment sous le soleil. La reine Clytemnestre parut sur le rempart, accompagnée d'Égiste, le roi actuel. Les gens d'Argos virent leur visage rougi par le soleil couchant, et ils pensèrent, il va y avoir du vilain, mais ils ne dirent rien. Égiste, vous devez le savoir, c'était l'amant de la reine Clytemnestre, un ruffian qui à l'époque avait déjà de la propension à la mélancolie. Vous semblez fatigué. C'est la longue marche que j'ai faite. Mais vous m'intéressez. Agamemnon était bonhomme, mais il eut un grand tort. Il n'avait pas permis que les exécutions capitales eussent lieu en public. C'est dommage. Une bonne pendaison, cela distrait en province. Cela blase un peu les gens sur la mort. Les gens d'ici n'ont rien dit, parce qu'ils s'ennuyaient, qu'ils voulaient voir une mort violente. À ce moment, il aurait suffi d'un mot, d'un seul mot, mais ils se sont tus, et chacun d'eux avait dans sa tête l'image d'un grand cadavre à la face éclatée. Le lendemain, quand ils ont entendu leur roi hurler de douleur dans le palais, ils n'ont rien dit non plus. Ils ont baissé leurs paupières sur leurs yeux retournés de volupté, et la ville tout entière était comme une femme en rut. Et l'assassin règne. Il a connu 15 ans de bonheur. Je croyais les dieux justes. Mais là, n'incriminez pas les dieux si vite. Faut-il donc toujours punir? Allait-il pas mieux tourner ce tumulte au profit de l'ordre moral?
C'est ce qu'ils ont fait. Ils ont envoyé les mouches. Qu'est-ce que les mouches ont à faire là-dedans? Non, c'est un symbole. Dis-moi, la vieille, il faut que tu aies perdu des dizaines de fils. Tu es noir de la tête aux pieds. Allons, dis-moi, de qui portes-tu le deuil? C'est le costume d'Argos. Ah, je vois. C'est le costume de ton roi que tu portes. De ton roi assassiné. Tais-toi, pour l'amour de Dieu, tais-toi. Car tu es assez vieille pour les avoir entendus, toi. Ces énormes cris qui ont tourné en rond tout un matin dans les rues de la ville. Qu'as-tu fait? Mon homme était au champ. Que pouvais-je faire? J'ai verrouillé la porte. Oui. Et tu as entrouvert ta fenêtre. Et tu t'es mise aux aguets, derrière tes rideaux, le souffle coupé, avec une drôle de sensation au creux des reins. Tu as rudement bien dû faire l'amour cette nuit-là. C'était une fête, hein? Ah, Seigneur, c'était une horrible fête. Une fête rouge, dont vous n'avez pu enterrer le souvenir. Seigneur, êtes-vous un mort? Un mort? Va folle. Ne te soucie pas de ce que je suis. Tu feras mieux de t'occuper de toi-même, et de gagner le pardon du ciel par ton repentir. Ah, je me repens, Seigneur. Si vous saviez comme je me repens. Et ma fille aussi se repent. Et mon gendre sacrifie une vache tous les ans. Et mon petit-fils, qui va sur ses 7 ans, il est sage comme une image, tout blond, et déjà pénétré par le sentiment de sa faute originelle. C'est bon. Va-t'en, vieille ordure. Et tâche de crever dans le repentir. Ou je me trompe fort. Ou voilà de la bonne piété, à l'ancienne, solidement assise sur la terreur. Quel homme êtes-vous? Qui se soucie de moi? Nous parlions des dieux. Eh bien, fallait-il foudroyer Égiste? Je ne sais pas ce qu'il fallait. Et puis je m'en moque, je ne suis pas ici. Est-ce qu'Égiste se repent? Égiste? On serait bien étonné. Mais qu'importe. Toute une ville se repent pour lui. Ça se compte au poids, le repentir. Écoutez. Afin qu'ils n'oublient jamais les cris d'agonie de leur roi, un bouvier choisi pour sa voix forte hurle ainsi à chaque anniversaire. Ah, qu'il a changé le peuple léger d'Argos, et qu'il est proche à présent de mon cœur. De votre cœur. J'aurais dû dire proche du cœur des dieux. Agamemnon avait une fille, je crois. Une fille du nom d'Électre. Oui. Elle vit ici, dans le palais d'Égiste. Et que pense Électre de tout ceci? Il avait un fils aussi, un certain Oreste. On le dit mort. Mort. Mais oui, mon maître, vous savez bien qu'il est mort. Les gens de Noplie nous ont conté qu'Égiste avait donné l'ordre de l'assassiner peu après la mort d'Agamemnon. Certains ont prétendu qu'il était vivant. Le meurtrier, pris de pitié, l'aurait abandonné dans la forêt. Il aurait été recueilli, élevé par de riches bourgeois d'Athènes. Pour moi, je souhaite qu'il soit mort. Et pourquoi, s'il vous plaît? Imaginez qu'il se présente un jour aux portes de cette ville. Eh bien, Là, tenez, si je le rencontrais, je lui dirais, jeune homme. Je l'appellerai jeune homme, car il doit avoir votre âge à peu près, s'il vit. À ce propos, Seigneur, me direz-vous votre nom? je me nomme Phileb, et je voyage pour m'instruire avec un esclave qui fut mon précepteur. Parfait. Je dirai donc, jeune homme, allez-vous-en. Vous voulez faire valoir vos droits? Vous avez mieux à faire qu'à régner sur une ville à demi morte, une charpente de ville tourmentée par les mouches. Les gens d'ici sont de grands pécheurs, et voici qu'ils se sont engagés dans la voie du rachat. Respectez leur douloureuse entreprise. Éloignez-vous sur la pointe des pieds. Vous n'avez pas eu de part à leur crime, et votre impertinente innocence vous sépare d'eux comme un fossé profond. Allez-vous-en si vous les aimez un peu, pour peu que vous les arrêtiez en chemin, que vous les détourniez fût-ce un instant de leur remords. Toutes leurs fautes vont se figer sur eux. Oui, elles plaisent aux dieux, ces âmes pitoyables. Voudriez-vous leur ôter la faveur divine? Et que leur donnerez-vous en échange? Une digestion tranquille? La paix morose des provinces? Et l'ennui? Ah, l'ennui, si quotidien du bonheur. Bon voyage, jeune homme. Bon voyage. L'ordre d'une cité et l'ordre des âmes sont instables. Si vous y touchez, vous provoquez une catastrophe. Une terrible catastrophe qui retombera sur vous. Vraiment, c'est là ce que vous diriez. Eh bien, si j'étais, moi, ce jeune homme, je vous répondrais
Je ne sais pas ce que je vous répondrai. Et puis peu importe, peut-être avec vos raisons. Le bonheur. Je souhaiterais qu'Oreste fût aussi raisonnable que vous. Bonjour, il faut que j'aille à mes affaires. À ce propos, si ces mouches vous ennuient, c'est un moyen de vous en débarrasser. Regardez. Je fais un mouvement du poignet, un geste du bras, et je dis Abraxas Garagatsetse. Regardez. Les voilà qui dégringolent par terre comme des chenilles. Ce n'est rien. Un petit talent de société. Je suis charmeur de mouches à mes heures. Bonjour, je vous reverrai. Méfiez-vous. Cet homme-là sait qui vous êtes. Est-ce un homme? Oh, mon maître, que vous me peinez. Que faites-vous donc de mes leçons et de ce scepticisme souriant que je vous enseignais? Est-ce un homme? Parbleu, il n'y a que des hommes. C'est déjà bien assez. Ce barbu est un homme, quelle question déjà? Oh, laisse ta philosophie. Elle m'a fait trop de mal. Du mal? Est-ce donc nuire aux gens que de leur donner la liberté d'esprit? Comme vous avez changé. Je lisais en vous autrefois. Me direz-vous enfin ce que vous méditez? Pourquoi m'avoir entraîné ici et qui voulez-vous faire? T'ai-je dit que j'avais quelque chose à y faire? Allons, tais-toi. C'est là que mon père est né. C'est là qu'une putain et son macro l'ont assassiné. J'y suis né aussi, moi. J'avais 3 ans quand les soudards d'Égypte m'emportèrent. L'un d'eux me tenait dans ses bras, et je pleurais, sans doute. Mais pas le moindre souvenir. Pas de souvenir, maître ingrat. Quand j'ai consacré 10 ans de ma vie à vous en donner, et tous ces voyages que nous fîmes, il y avait naguère tant de temples, de palais et de sanctuaires pour peupler votre mémoire, que vous eussiez pu, comme le géographe Pausanias, écrire un guide de Grèce. Des palais, des colonnes, des statues, c'est vrai. Pourquoi ne suis-je pas plus lourd, moi qui ai tant de pierres dans la tête? Et les 387 marches du temple d'Éphèse, tu ne m'en parles pas? Je les ai gravées une à une, et je me les rappelle toutes. La 17e, je crois, était brisée. Et que faites-vous de la culture, monsieur? Elle est à vous, votre culture. Et je voulais composer avec amour, comme un bouquet, en assortissant les fruits de ma sagesse et les trésors de mon expérience. À présent, vous voilà jeune, riche et beau, avisé comme un vieillard, affranchi de toutes les servitudes et de toutes les croyances, sans famille, sans patrie, sans religion, sans métier, libre pour tous les engagements, et sachant qu'il ne faut jamais s'engager. Et vous vous plaignez? Mais non, je ne me plains pas. Je ne peux pas me plaindre. J'aurais vécu là. Je n'aurais lu aucun de tes livres. Et peut-être même je n'aurais pas su lire. Il est rare qu'un prince sache lire. Mais par cette porte, je serais entré, sorti, 10 000 fois. Enfant, j'aurais joué avec ces battants. Plus tard, je les aurais ouvertes le soir pour aller retrouver des filles. Et plus tard encore, le jour de ma majorité, des esclaves l'auraient ouverte grande, et j'en aurais franchi le seuil, à cheval. Allons, je vais te faire plaisir. Ce n'est pas mon palais, ni ma porte, et nous n'avons rien à faire ici. Vous voilà raisonnable. Qu'auriez-vous gagné à y vivre? Votre âme, à l'heure qu'il est, serait terrorisée par un abject repentir. Au moins serait-il à moi le bourdonnement de ces mouches. À cette heure-ci, nu dans une chambre sombre du palais, j'observerai l'ombre du soir qui monte d'Argos. Allons-nous-en, pédagogue. Est-ce que tu ne comprends pas que nous sommes en train de croupir dans la chaleur des autres? Ah, Seigneur, que vous me rassurez. Ces derniers temps, pour être exact, depuis le jour où je vous ai révélé votre naissance, je vous voyais changer de jour en jour, et je ne dormais plus. Je craignais... On a beau s'être entraîné de bonne heure à l'ironie sceptique, il vous vient parfois de seules idées. Bref, je me demandais si vous ne méditiez pas de chasser Égiste et de prendre sa place. Chasser Égiste? Tu peux te rassurer, bonhomme, il est trop tard. Ce n'est pas l'envie qui me manque d'arracher ce ruffian du trône de mon père. Mais qu'ai-je à faire avec ces gens? Je n'ai vu naître aucun de leurs fils, ni assisté aux noces de leurs filles. Je ne connais pas un seul de leurs prénoms. C'est le barbu qui a raison. Un roi doit avoir les mêmes souvenirs que ses sujets. S'il était un acte, vois-tu, un acte qui me donna droit de citer parmi eux, si je pouvais, fût-ce par un crime, m'emparer de leur terreur et de leurs espérances, dussé-je tuer ma propre mère? Oh, Seigneur! Oui, ce sont des songes. Partons. Vois si l'on pourra nous procurer des chevaux
et nous pousserons jusqu'à Sparte, où j'ai des amis. Ordure. Tu peux me regarder, va. Tu ne fais pas peur avec tes yeux ronds dans ta face barbouillée de jus de framboise. Dis, elles sont venues, les saintes femmes, les vieilles toupies en robe noire. Tu étais content, hein, tu les aimes, les vieilles. Elles ressemblent à des mortes, mais tu les aimes. Elles ont répandu à tes pieds leurs vins les plus précieux parce que c'est ta fête. Et des relents moisis montés de leur jupe à ton nez. Eh bien, sans moi à présent, sans mon odeur de chair fraîche. Je suis jeune, moi, je suis vivante. Je dois te faire horreur. Moi aussi, je suis venue te faire mes offrandes pendant que toute la ville est en prière. Tiens, voilà des épluchures, toute la cendre du foyer, de vieux bouts de viande brouillante vert et un morceau de pain souillé dont nos parents n'ont pas voulu. Elles aimeront ça, tes mouches. Bonne fête, Fa, bonne fête. Et souhaitons que ce soit la dernière. Je ne suis pas bien forte et je ne peux pas te flanquer par terre. Mais il viendra celui que j'attends avec sa grande épée. Et il te fendra de haut en bas, comme ça. Alors, les deux moitiés de Jupiter dégringoleront, l'une à gauche, l'autre à droite, et tout le monde verra qu'il est en bois blanc. Il est en bois tout blanc, le lieu des morts. Du bon bois blanc. Ça brûle bien. N'aie pas peur. Je n'ai pas peur. Pas peur du tout. Qui es-tu? Un étranger. Sois le bienvenu. Tout ce qui est étranger à cette ville m'est cher. Quel est ton nom? Je me nomme Philèbe, et je suis de Corinthe. Corinne? Moi, on m'appelle Électre. Électre. Laisse-nous. Pourquoi me regardes-tu ainsi? Tu es belle. Tu ne ressembles pas aux gens d'ici. Belle? Tu es sûre que je suis belle? Aussi belle que les filles de Corinthe? Oui. Ils ne me le disent pas ici. Ils ne veulent pas que je le sache. D'ailleurs, à quoi ça me sert-il? Je ne suis qu'une servante. Servante? Toi? La dernière des servantes. Je lave le linge du roi et de la reine. Sans linge fort sale et plein d'ordures. Tout leur dessous. Les chemises qui ont enveloppé leur corps pourri. Celles que revêt Clytemnestre quand le roi partage sa couche. Faut que je lave tout ça. Alors, je ferme les yeux et je frotte de toutes mes forces. Je fais la vaisselle aussi. Tu ne me crois pas? Regarde mes mains. Il y en a un déjà retiré des crevasses. Elles n'ont pas l'air de main de princesse. Mais poursuis. Qu'est-ce qu'elles te font faire encore? Tous les matins, je dois vider la caisse d'ordures. Tu as vu ce que j'en fais des ordures? Ce bonhomme de bois, ce Jupiter, dieu de la mort et des mouches. Dénonce-moi si tu veux, je m'en moque. Qu'est-ce qu'ils peuvent me faire de plus? Me battre? Ils m'ont déjà battu. Le soir, j'imagine, quand j'ai fini mon travail, ils me récompensent. Faut que je m'approche d'une grosse et grande femme aux cheveux teints. Elle a des lèvres grasses et des mains blanches, des mains très blanches de reine qui sentent le miel. Elle pose ses mains sur mes épaules, elle colle ses lèvres sur mon front, et elle dit « Bonsoir, Hélène ». Tous les soirs. Tous les soirs, je sens vivre contre ma peau cette viande chaude et goulue. Mais je me tiens. Je ne suis jamais tombée. C'est ma mère, tu comprends? N'as-tu jamais songé à t'enfuir? Je n'ai pas ce courage-là. J'aurais peur seule sur les routes. N'as-tu pas une amie qui puisse t'accompagner? Non, je suis une gale, une peste. Les gens d'ici te le diront, je n'ai pas d'amis. Pas même une nourrice? Une vieille femme qui t'ait vu naître et qui t'aime un peu? Pas même. Demande à ma mère, je découragerai les cœurs les plus tendres. Et tu demeureras ici toute ta vie? Ah, pas toute ma vie, non. Écoute. J'attends quelque chose. Quelque chose ou quelqu'un? Je ne te le dirai pas. Parle plutôt. Tu es beau toi aussi. Vas-tu rester longtemps? Je devais partir aujourd'hui même. Et puis, à présent, À présent? je ne sais plus. C'est une belle ville, Corinthe? Très belle. Et tu l'aimes bien? Tu en es fier? Oui. Ça me semblerait drôle à moi d'être fière de ma ville natale. C'est vrai qu'il y a des places ombragées? Et tout le monde est dehors, tout le monde se promène? Oui. Les garçons avec les filles? Oui. Et ils ont toujours quelque chose à se dire? Et on les entend tard dans la nuit rire ensemble? Oui. Je te parais niaise. C'est que j'ai tant de peine à imaginer des promenades, des chants, des sourires. Les gens d'ici sont rongés par la peur. Et moi? Et toi?
par la haine. Les gens de Corinthe, est-ce qu'ils ont des remords? Quelquefois. Pas souvent. Alors ils font ce qu'ils veulent et puis ils n'y pensent plus? C'est cela. C'est drôle. Et dis-moi encore ceci, car j'ai besoin de le savoir à cause de quelqu'un que j'attends. Suppose qu'un gars de Corinthe, un de ces gars qui rit le soir avec les filles, trouve au retour d'un voyage son père assassiné, sa mère dans le lit du meurtrier et sa sœur en esclavage. Est-ce qu'il filerait tout le gars de Corinthe? Est-ce qu'il s'en irait à reculons en faisant des révérences? Ou est-ce qu'il sortirait son épée et est-ce qu'il cognerait sur l'assassin jusqu'à le faire éclater la tête? Tu ne réponds pas? Je ne sais pas. Comment tu ne sais pas? Électre! C'est ma mère, la reine du Clytemnestre. Eh bien, Philette, elle te fait donc peur? Électre, le roi t'ordonne de t'apprêter pour la cérémonie. Tu mettras ta robe noire et tes bijoux. Eh bien, que signifient ces yeux baissés? Tu serres les coudes contre tes hanches maigres. Ton corps t'embarrasse. Tout à l'heure, par la fenêtre, j'ai vu une autre Électre, aux gestes larges, aux yeux pleins de flammes. Me regarderas-tu en face? Me répondras-tu à la fin? Avez-vous besoin d'une souillon pour rehausser l'éclat de votre fête? Pas de comédie, tu es princesse Électre, et le peuple t'attend comme chaque année. Je suis princesse, en vérité, et vous vous en souvenez une fois l'an? Belle princesse qui l'a blavaissé les gardes des cochons. Égypte m'entourera-t-il les épaules de son bras comme l'an dernier, et sourira-t-il contre ma joue en murmurant à mon oreille des paroles de menace? Il dépend de toi qu'il en soit autrement. Oui, si je me laisse infester par vos remords, si j'implore le pardon des dieux pour un crime que je n'ai pas commis, si je baise les mains d'Égiste en l'appelant mon père, il a du sang séché sous les ongles. Fais ce que tu veux. Il y a longtemps que j'ai renoncé à te donner des ordres en mon nom. Qu'ai-je à faire des ordres d'Égiste? C'est votre mari, ma mère, votre très cher mari, non le mien. Tu me hais, mon enfant. Et ce qui m'inquiète davantage, c'est que tu me ressembles. J'ai eu ce visage pointu, ce sang inquiet, ces yeux sournois. Et il n'en est rien sorti de bon. Je ne veux pas vous ressembler. Dis-moi, Philette, toi qui nous vois l'une près de l'autre, je ne lui ressemble pas, ça n'est pas vrai. Que dire? Son visage semble un champ ravagé par la foudre. Mais il y a sur le tien comme une promesse d'orage. Et toi qui dévisages ainsi les gens, qui donc es-tu? C'est un Corinthien du nom de Philèbe. Il voyage. Philèbe? Ah, Vous sembliez craindre notre nom. craindre. Si j'ai gagné quelque chose à me perdre, c'est que je ne peux plus rien craindre à présent. Mais approche, étranger, et sois le bienvenu. Comme tu es jeune, quel âge as-tu? 18 ans. Tes parents vivent encore? Mon père est mort. Et ta mère? Elle doit avoir mon âge à peu près. Tu ne dis rien? C'est qu'elle te paraît plus jeune que moi. Elle peut encore chanter et danser en ta compagnie, sans doute. L'aimes-tu? Pourquoi l'as-tu quittée? Je vais m'engager à Sparte, dans les troupes mercenaires. On t'a donc pas prévenu? Les voyageurs font à l'ordinaire un détour de 20 lieues pour éviter notre ville. Les gens de la plaine nous ont mis en quarantaine. Ils regardent notre repentir comme une peste, et ils ont peur d'être contaminés. Ils me l'ont dit. Ils t'ont dit qu'un crime inexpiable commis voici 15 ans nous écrasait, Je le sais. que la reine Clytemnestre était la plus coupable, Je le sais. que son nom était maudit entre tous, Je le sais. et tu es venu pourtant. Étranger, je suis la reine Clytemnestre. Ne t'attendris pas, Philèbe. La reine se divertit à notre jeu national, le jeu des confessions publiques.
chacun connaît par cœur les crimes des autres, et chacun crie ses péchés à la base de tous. Ceux de la reine en particulier n'amusent plus personne. Imagine sa joie lorsqu'elle t'a vu. Il lui a semblé qu'elle se confessait pour la première fois. Tais-toi! N'importe qui peut me cracher au visage en m'appelant criminel ou prostituée. Mais personne n'a le droit de juger de mes remords. Tu vois, c'est la règle du jeu. Les gens vont t'implorer pour que tu les condamnes. Mais prends bien garde de ne les juger que sur les fautes qu'ils t'avouent. Les autres ne regardent personne et il te serait mauvais gré de les découvrir. Il y a 15 ans, j'étais la plus belle femme de Grèce. Vois mon visage et juge de ce que j'ai souffert. Oh, je te le dis sans phare, ce n'est pas la mort du vieux bouc que je regrette. Quand je l'ai vu saigner dans la baignoire, j'ai crié, j'ai dansé de joie. Aujourd'hui encore, après 15 ans passés, je n'y songe pas sans un tressaillement de plaisir. Mais j'avais un fils. Il aurait ton âge à peu près. Quand Égypte a livré aux mercenaires... Vous aviez une fille aussi, ma mère, il me semble. Vous en avez fait une laveuse de vaisselle, mais cette faute-là ne vous tourmente pas beaucoup. Tu es jeune, Électre. Mais patience. Un jour, tu traîneras après toi un crime irréparable. Et tu auras beau crier, ce n'est pas moi qui l'ai fait. Il sera là, sans foi renier, à te tirer en arrière. Nous verrons alors ce que deviendra ton jeune orgueil. Mon jeune orgueil. Allez, c'est votre jeunesse que vous regrettez, plus encore que votre crime. Ce que je hais en toi, Électre, c'est moi-même. Ce n'est pas ta jeunesse, oh non. C'est la mienne. Moi, c'est vous. C'est bien vous que je hais. Mon enfant. Je ne t'aime pas, c'est vrai. Mais je me couperai plutôt la main droite que de te nuire. En tout cas, je ne te conseille pas de dresser contre Égis ta petite tête venimeuse. Il sait d'un coup de bâton briser les reins des vipères. Crois-moi, fais ce qu'il t'ordonne, sinon il t'en cuira. Vous pouvez répondre au roi que je ne paraîtrai pas à la fête. C'est ce qui est bon, Philède. Il y a tout à une caverne dont nos jeunes gens n'ont jamais trouvé le fond. On dit qu'elle communique avec les enfers. Le grand prêtre l'a fait boucher par une pierre. Puis le croiras-tu? À chaque anniversaire, le peuple se réunit dans cette caverne. Les soldats repoussent de côté la pierre qui embouche l'entrée. Et nos morts, à ce qu'on dit, remontant des enfers, se répandent dans la ville. Il n'y en a plus que pour eux. On met leurs couverts sur les tables, on leur offre des chaises, des lits, on se pousse un peu pour leur faire place à la veillée. Ils courent partout. Tu devines les lamentations des vivants. Mon petit mort, je n'ai pas voulu te penser. Pardonne-moi. Je ne veux plus prendre part à ces momeries. Si tu n'obéis pas, le roi a donné l'ordre qu'on t'amène de force. De force. De force. C'est bon, ma bonne mère, assurez le roi de mon obéissance. Je paraîtrai à la fête, puisque le peuple veut m'y voir. Quant à toi, Philède, je t'en prie, diffère ton départ. Assiste à notre fête. Peut-être y trouveras-tu l'occasion de rire. À bientôt. Je vais m'apprêter. Va-t'en. Je suis sûre que tu vas nous porter malheur. Tu ne peux pas nous en vouloir, nous ne t'avons rien fait. Va-t'en par ta mère, va-t'en. Ta présence est néfaste.
voilà donc les citoyens d'Argos, les très fidèles sujets du roi Agamemnon. Ils sont laids. Voyez leur teint de cire, leurs yeux calmes. Ces gens-là sont en train de mourir de peur. Voilà bien pourtant l'effet de la superstition. Regardez-les, regardez-les. Et s'il vous faut encore quelques phrases de l'excellence de ma philosophie, considérez ensuite mon teint fleuri. Elle m'avait promis d'obéir. Elle s'apprête, j'en suis sûre. Elle a dû s'être attardée devant son miroir. On a acquis l'électropalais et qu'on l'amène ici de gré ou de force. Ôtez la pierre. Vous, les oubliés, les abandonnés, les désenchantés, vous qui traînez sur ras de terre dans le noir comme des fumerolles et qui n'avez plus rien à vous que votre grand dépit, vous les morts debout, c'est votre fait. Debout, répandez-vous en brume épaisse à travers nos rues, glissez vos cohortes serrées entre la mère et l'enfant, entre l'amant et son amante. Faites-nous regretter de n'être pas morts. Debout, vampires, larves, spectres, harpies, terreur de nos nuits. Debout les soldats qui moururent en blasphémant. Debout les malchanceux. Debout les humiliés. Debout les morts de faim dont le cri d'agonie fut une malédiction. Voyez, les vivants sont là. Les grâces soient vivants. Debout, fondez sur eux en tourbillon et rongez-les jusqu'aux os. Debout, debout, debout. Ils sont là. Ils sont là. Et tous les tourments que vous leur avez infligés pèsent comme du plomb sur leurs âmes rancuneuses et désolées. Pitié! Ne savez-vous pas que les morts n'ont jamais de pitié? Leurs griefs sont ineffaçables parce que leur compte s'est arrêté pour toujours. Est-ce par tes bienfaits, Nicias, que tu comptes effacer le mal que tu fis? Les morts ne sont plus. Comprenez-vous ce mot implacable? Ils ne sont plus. Et c'est pour cela qu'ils se sont fait les gardiens incorruptibles de mon gré. Pitié. Ah, piètre comédien, vous avez du public aujourd'hui. Sentez-vous peser sur vos visages et sur vos mains le regard de ces milliers d'yeux fixes et sans espoir. Ils nous voient, et nous sommes nus devant l'assemblée des morts. Ah, vous voilà bien empruntés à présent. Il vous brûle ce regard, inoubliable et pur, plus inaltérable qu'un souvenir de regard. Pitié. Pitié. Pitié! Nous sommes entourés de vos visages et des objets qui vous ont appartenu. Nous portons votre deuil éternellement et nous pleurons de l'aube à la nuit et de la nuit à l'aube. Nous avons beau faire, votre souvenir s'effiloche. Il glisse entre nos doigts. Chaque jour, il pâlit un peu plus. Et nous sommes un peu plus coupables. Vous
vous vous écoulez de nous comme une hémorragie. Pourtant, si cela pouvait apaiser vos âmes irritées, sachez, ô nos chers disparus, que vous nous avez gâché la vie. Si vous vous lamentez ainsi, que dirais-je, moi, votre roi? Car mon supplice a commencé. Le sol tremble et l'air s'est obscurci. Le plus grand des morts va paraître. Celui que j'ai tué de mes mains. Richard, je ne te laisserai pas mêler le nom de mon père à tes singeries. Réponds, que signifie ce costume? J'ai mis ma plus belle robe, n'est-ce pas un jour de fête? Viens-tu narguer les morts? C'est leur fête aujourd'hui, tu le savais fort bien. Et tu devais pas mettre un habit de deuil. De deuil, pourquoi? Je n'ai pas peur de mes morts, je n'ai que peur des vôtres. Est-ce un sacrilège que d'être gay? Pourquoi sont-ils pas gays, eux, qui les en empêchent? Elle rit, et son père mort est là, avec du sang caillé sur la face. Comment osez-vous parler d'Agamemnon? Savez-vous s'il ne vient pas la nuit me parler à l'oreille? Ah, s'il voit sa fille en robe blanche, sa fille que vous avez réduite en rang abject d'esclave, s'il voit qu'elle porte le front haut, il ne songe pas, j'en suis sûre, à me maudire. Pourquoi donc avez-vous peur? Je regarde autour de vous et je ne vois que vos ombres. Mais écoutez ceci que je viens d'apprendre, que vous ne savez peut-être pas. Il y a en Grèce des villes heureuses, des villes blanches et calmes qui se chauffent au soleil comme des lézards. Tu vas te taire à la fin, ou je te ferai rentrer les mots dans la gorge. Bourreau de vous-même, avez-vous oublié cet humble contentement du paysan qui marche sur sa terre et qui dit il fait beau? Vos morts se collent contre vous et vous demeurez immobile dans la crainte de les bousculer au moindre geste. Mais regardez-moi, je lève les bras, je m'élargis et je m'étire comme un homme qui s'éveille. J'occupe ma place au soleil, toute ma place. Est-ce que le ciel me tombe dessus? Je danse, voyez. Je danse et je ne sens rien que le souffle du vent dans mes cheveux. Où sont les morts? Croyez-vous qu'ils dansent avec moi? En mesure? Oh, mes chers morts, Iphigénie, ma sœur aînée, Agamemnon, mon père et mon seul roi, si je suis sacrilège, si j'offense aux mânes douloureux, faites un signe. Mais si vous m'approuvez, ô mes chéris, alors je réclame votre silence, afin que les hommes qui m'entourent sachent que votre cœur est avec moi. J'ai eu tort de l'épargner autrefois, mais n'ayez crainte, c'est un tort réparable. Je vais l'écraser contre terre, et toute sa race savée en ira avec elle. Vous voyez ce qu'il en coûte de ne pas m'obéir? Douterez-vous de votre chef? Rentrez chez vous. Les morts vous accompagnent. Faites leur place à votre table, à votre foyer, dans votre lit. Et tâchez que votre conduite exemplaire leur fasse oublier tout ceci. Bien quoi? J'ai raté mon coup. La prochaine fois, je ferai mieux. Je ne t'en laisserai pas l'occasion. Les lois de la cité m'interdisent de punir en ce jour de fête. Tu le savais, tu en as abusé. Mais tu ne fais plus partie de la cité. Je te chasse. Tu partiras pieds nus et sans bagage, avec cette robe infâme sur le corps. Et je donne l'ordre à quiconque te rencontre dans les murs, demain à l'aube, de t'abattre comme une brebis galeuse.
bien, Seigneur Oreste, êtes-vous édifié? Voilà une histoire bien morale où je me trompe fort. Les méchants ont été punis et les bons récompensés. Cette femme... Cette femme est ma sœur, bonhomme. Va-t'en, je veux lui parler. Te voilà, Philep. Tu ne peux plus demeurer dans cette ville. Tu es en danger. En danger. C'est vrai. Tu as vu comme j'ai raté mon coup. C'est un peu ta faute, tu sais. Qu'ai-je Je t'en donc veux fait? pas. Tu m'as trompé. Oui, je me suis prise à tes yeux. Électre, le temps presse. Écoute, nous allons fuir ensemble. Je ne veux pas fuir. Je t'emmènerai à Corinthe. Corinthe. Tu vois, tu ne le fais pas exprès, mais tu me trompes encore. Qu'irais-je faire à Corinthe, moi? Il faut que je sois raisonnable. Hier encore, j'avais des désirs si modestes. Tu sais ce que je pensais avant de te connaître? C'est que le sage ne peut rien souhaiter sur la terre, sinon de rendre un jour le mal qu'on lui a fait. Électre, si tu me suis, tu verras qu'on peut souhaiter encore beaucoup d'autres choses, sans cesser d'être sage. Je ne veux plus t'écouter. Tu m'as fait oublier ma haine. J'ai voulu croire que je pourrais guérir les gens d'ici par des paroles. Tu as vu ce qui est arrivé. Ils aiment leur mal. Ils ont besoin d'une plaie familière qu'ils entretiennent soigneusement à la grattant de leurs ongles sales. C'est par la violence qu'il faut les guérir, car on ne peut vaincre le mal que par un autre mal. Adieu, Philep. Laisse-moi mes mauvais songes. Ils vont te tuer. Il y a un sanctuaire ici, le temple d'Apollon. Je m'y cacherai. Pourquoi refuses-tu mon aide? Ce n'est pas à toi de m'aider. Quelqu'un d'autre doit venir pour me délivrer. Mon frère n'est pas mort, je le sais. Et je l'attends. Et s'il ne venait pas? Il ne veut pas ne pas venir. Il est de notre race, comprends-tu? Il a le crime et le malheur dans le sang comme moi. Cette ville l'attire, j'en suis sûre, parce que c'est ici qu'il peut se faire le plus de mal, qu'il peut se faire le plus grand mal. Chaque nuit, je le vois en songe, et je m'éveille en hurlant. Il me fait peur, mais je l'attends et je l'aime. Il faut que je demeure ici pour guider son courroux, pour lui montrer du doigt les coupables, et pour lui dire frappe, les voilà! Et s'il n'était pas comme tu l'imagines? Comment veux-tu qu'il soit, le fils d'Agamemnon et de Clytemnestre? Et s'il était là de tout ce sang, ayant grandi dans une ville heureuse? Alors je lui cracherai au visage, et je lui dirai va-t'en chien, va-t'en chez les femmes, car tu n'es rien d'autre qu'une femme. Mais tu fais un mauvais calcul, tu es les petits-fils d'Atrée, et tu n'échapperas pas au destin des Atrides. Tu as préféré la honte au crime, libre à toi, mais le destin viendra te chercher dans ton lit, et tu auras la honte d'abord, et puis tu commettras le crime en dépit de toi-même. Électre! Je suis Oreste. Tu mens. Par les manes de mon père Agamemnon, je te le jure, Électre, je suis Oreste. Eh bien, qu'attends-tu pour me cracher au visage? Comment le pourrais-je? Je me sentais moins seule quand je ne te connaissais pas encore. J'attendais l'autre. Je pensais à sa force et à ma faiblesse. Présent te voilà. Oreste, tais-toi. Je te regarde et je vois que nous sommes deux orphelins. Mais je t'aime, tu sais, plus que je le sais, lui. Viens si tu m'aimes, fuyons ensemble. Fuir avec toi? Je ne veux pas fuir. Je suis une Atride, et c'est ici que se joue le sort des Atrides. Je ne te demande rien, je ne veux plus rien demander à Philep, mais je reste ici. Électre, je suis Oreste, ton frère. Moi aussi je suis un Atride. Ta place est à mes côtés. Tu n'es pas mon frère, et je ne te connais pas. Toi qui n'as réclamé le nom d'Atride, qui es-tu pour te dire des nôtres? As-tu passé ta vie à l'ombre d'un meurtre? Va-t'en, belle âme, je n'ai que faire des belles âmes. C'est un complice que je voulais. Penses-tu que je te laisserais seul ici? Et qui ferais-tu, ayant perdu jusqu'à ton dernier espoir? C'est mon affaire, adieu Philep. Ce rêve hérité que tu attendais, est-ce ma faute si je ne lui ressemble pas?
Tu l'aurais pris par la main et tu lui aurais dit frappe. À moi, tu n'as rien demandé. Qui suis-je donc pour que ma propre sœur me repousse? Ah, Philève, je ne pourrai jamais chercher dans telle fois ton cœur sans haine. Je ne m'en irai pas. Demeurerais-tu 100 ans parmi nous, tu ne seras jamais qu'un étranger. Mon bras peut défendre la ville. Et j'ai de l'or pour soulager vos miséreux. Nous ne manquons ni de capitaine, ni d'âme pieuse pour faire le bien. Alors, il y a un autre chemin. Que vas-tu entreprendre? Viens, Électre. Regarde notre ville. Elle est à prendre depuis ce matin, je le sens. Et toi aussi, Électre, tu es à prendre. Je vous prendrai. Je deviendrai hache, et je fendrai en deux ces murailles obstinées. Je deviendrai cogné, et je m'enfoncerai dans le cœur de cette ville comme la cognée dans le cœur du chêne. Viens, Électre. Écoute tous ces gens qui tremblent dans des chambres sombres. Suppose que j'assume tous leurs crimes. Est-ce que je n'aurais pas acquis droit de cité parmi vous? Est-ce que je ne serais pas chez moi, entre vos murailles sanglantes, comme le boucher est chez lui, entre les bœufs saignants qu'il vient d'écorcher? Comment pourrais-tu te charger de nos maux? Vous ne demandez qu'à vous en défaire. Le roi et la reine seuls les maintiennent de force en vos cœurs. Le roi et la reine? Philève, Les dieux me sont témoins que je ne voulais pas verser leur sang. tu es trop jeune, trop faible. Conduis-moi jusqu'à la chambre royale, et tu verras si je suis trop faible. Oreste, Électre, tu m'as appelé Oreste. oui c'est bien toi. Tu es donc venu. Oreste, tu es mon frère aîné, et le chef de notre famille. Vous avez vu? Si je ne les avais frappés de terreur, ils se débarrassaient en un tournement de leur remords. N'est-ce que cela qui vous inquiète? Vous aurez toujours glacé leur courage en temps voulu. Je suis là! Voici 15 ans que je tiens en l'air, à bout de bras, le remords de tout un peuple. Voici 15 ans que je m'habille comme un épouvantail et tous ces vêtements noirs ont fini par déteindre sur mon âme. Cher Seigneur, moi-même. Je sais, femme, je sais. Tu vas me parler de tes remords. Eh bien, je te les envie. Ils te meublent la vie. Moi, je n'ai pas de remords. Personne d'Argos n'est plus triste que moi. Mon cher Seigneur. Laisse-moi, Catin! N'as-tu pas honte? Sous ses yeux! Sous ses yeux, mais qui donc nous regarde? Eh bien, le roi, on a lâché les morts ce matin. Seigneur, je vous en supplie. Les morts sont sous terre et nous ne gênerons pas de sitôt. Avez-vous oublié que c'est vous-même qui inventâtes ces fables pour le peuple? Tu as raison, femme. Eh bien, tu vois comme je suis là. Laisse-moi, je veux me recueillir. Est-ce là, Jupiter, le roi dont tu avais besoin pour Argos? Je vais, je viens, je sais parler d'une voix forte, et tous ceux qui m'aperçoivent se sentent coupables jusqu'au moelle. Mais je suis une coque vide. À présent, je regarde en moi-même, et je vois que je suis plus triste qu'Agamemnon. Et je dis que j'étais triste. J'ai menti.
N'est ni gai ni triste le désert, l'innombrable néant des sables sous le néant lucide du ciel. Il est sinistre. Je donnerai mon royaume pour verser une larme. Plains-toi. Tu es un roi semblable à tous les rois. Voulez-vous? N'ai-je pas assez payé? Jamais assez. Je crève à la tâche. N'exagère pas. Tu te portes assez bien et tu es gras. Je ne te le reproche pas d'ailleurs. C'est de la bonne graisse royale, jaune comme le suif d'une chandelle. Il en faut. Tu es taillé pour vivre encore 20 ans. Encore 20 ans. Souhaites-tu mourir? Oui. Si quelqu'un entrait ici avec une épée nue, tendrais-tu ta poitrine à cette épée? Je ne sais pas. Écoute-moi bien. Si tu te laisses égorger comme un veau, tu seras puni de façon exemplaire. Tu resteras roi dans le Tartare pour l'éternité. Voilà ce que je suis venu te dire. Quelqu'un cherche à me tuer? Il paraît. Électre? Un autre aussi. Qui? Au reste. Ah. Eh bien, c'est dans l'ordre. Qui puis-je? Qui puis-je? Ordonne sur l'heure qu'on se saisisse d'un jeune étranger qui se fait nommer Phileb, qu'on le jette avec Électre dans quelques basses fosses. Je te permets de les oublier. Alors qu'attends-tu? Appelle tes gardes. Non. Je suis là. J'en ai trop fait. Je ne veux plus entrer dans vos desseins. Crois-tu que je quitte l'Olympe sans motif? J'ai voulu t'avertir de ce crime, parce qu'il me plaît de l'empêcher. Et Agamemnon, l'avez-vous averti, lui? Et pourtant, il voulait vivre? Ô nature ingrate, ô malheureux caractère, tu m'es plus cher qu'Agamemnon, je te le prouve et tu te plains. Plus cher qu'Agamemnon? Moi? C'est Oreste qui vous est cher. Vous avez toléré que je me perde. Vous m'avez laissé courir jusqu'à la baignoire du roi, la hache à la main, et sans doute vous léchez-vous les lèvres là-haut, en vous disant que l'âme du pécheur est délectable. Mais aujourd'hui, moi que vous avez poussé à tuer le père, vous m'avez choisi pour retenir le bras du fils. J'étais tout juste bon à faire un assassin, mais lui, pardon, on a d'autres vues sur lui, sans doute. Quelle étrange jalousie. Rassure-toi, je ne t'aime pas plus que lui. Je n'aime personne. Sais-tu ce qu'il serait advenu d'Agamemnon si tu ne l'avais pas oxy? 3 mois plus tard, il mourait d'apoplexie sur le sein d'une belle esclave. Ton crime me servait. Il vous servait, je l'expie depuis 15 ans, et il vous servait. Malheur. Eh bien quoi? C'est parce que tu l'expliques qu'il me sert. J'aime les crimes qui paient. Je l'aimais le tien parce que c'était un meurtre aveugle et sourd, ignorant de lui-même, antique, plus semblable à un cataclysme qu'à une entreprise humaine. Pas un instant tu ne m'as bravé. Tu as frappé dans les transports de la rage et de la peur, et puis la fièvre tombée, tu as considéré ton acte avec horreur, et tu n'as pas voulu le reconnaître. Quel profit j'en ai tiré cependant? Pour un homme mort, 20 000 autres plongés dans la repentance, voilà le bilan. Je n'ai pas fait un mauvais marché. Je vois ce que cachent tous ces discours. Oreste n'aura pas de remords. Pas l'ombre d'un. À cette heure-ci, il tire ses plans avec méthode. Il te tuera comme un poulet, le doux jeune homme, et s'en ira les mains rouges et la conscience pure. À ta place, j'en serais humilié. Allons, appelle tes gardes! Je vous ai dit que non. Le crime qui se prépare vous déplaît trop pour ne pas me plaire. Égiste, tu es roi, et c'est à ta conscience de roi que je m'adresse, Eh bien, car tu aimes régner. eh bien, Tu es fait à mon image. Un roi, c'est un dieu sur la terre, noble et sinistre comme un dieu. sinistre, vous, Je te dis que tu es fait à mon image. Nous faisons tous les deux régner l'ordre. Toi dans Argos, moi dans le monde. Le même secret pèse lourdement dans nos cœurs. je n'ai pas de secret. Si, le même que moi. Le secret douloureux des dieux et des rois. C'est que les hommes sont libres. Ils sont libres, Égiste. Tu le sais, et ils ne le savent pas. Parbleu, s'ils le savaient, ils mettraient le feu aux 4 coins de mon palais. Dans les 15 ans que je joue la comédie pour leur masquer leur pouvoir. Tu vois bien que nous sommes parents. Tant qu'ils ont les yeux fixés sur moi, ils oublient de regarder en eux-mêmes. Mais si je m'oubliais un seul instant, si je laissais leur regard se détourner, Eh bien, laisse.
Ça ne regarde que moi. Tu es là, Égiste. Mais de quoi te plains-tu? Tu mourras. Moi non. Tant qu'il y aura des hommes sur cette terre, je serai condamné à danser devant eux. Hélas, mais qui nous a condamnés? Personne que nous-mêmes. Tu aimes l'ordre, Égiste? C'est pour l'ordre que j'ai séduit Clytemnestre. C'est pour l'ordre que j'ai tué mon roi. Je voulais que l'ordre règne et qu'il règne par moi. J'ai fait de l'ordre. Oh, terrible et divine passion. Nous ne saurions en avoir d'autres. Je suis Dieu, et tu es né pour être roi. Hélas, Égiste, ma créature est mon frère mortel. Au nom de cet ordre qui nous commande tous deux, je t'en conjure, empare-toi d'Électre et de sa sœur. sont-ils si dangereux? Au reste sait qu'il est libre. Il sait qu'il est libre. Alors ce n'est pas assez que de le jeter dans les fers. Un homme libre dans une ville, c'est comme une brebis galeuse dans un troupeau. Il risque de contaminer tout mon royaume et de ruiner mon œuvre. Dieu Tout-Puissant, qu'attends-tu pour le foudroyer? Pour le foudroyer, Égiste, les dieux ont un autre secret. Que vas-tu me dire? Quand une fois la liberté a éclaté dans une âme d'homme, les dieux ne peuvent plus rien contre cet homme-là. C'est aux autres hommes, à eux seuls, qu'il appartient de le laisser courir ou de l'étrangler. De l'étrangler? C'est bien. Je t'obéirai sans doute. Frappe-le! Ne lui laisse pas le temps de crier! Donc toi, Oreste, Défends-toi! je ne me défendrai pas. Il est trop tard pour que j'appelle mes gardes, et je suis heureux qu'il soit trop tard. Et que tu m'assassines. C'est bon! Je serai donc assassin! Laisse-moi te regarder. Est-ce vrai que tu n'as pas de remords? Je fais ce qui est juste! Ce qui est juste, c'est ce que veut Jupiter. Je t'ai caché ici, et tu l'as entendu. La justice est une affaire d'homme! Tu n'as pas manqué ton coup. Son visage est blafard, comme c'est l'herbe qui meurt! Tais-toi, qu'il n'emporte pas d'autre souvenir que celui de notre joie. Soyez maudits tous deux. Tu n'en finiras donc pas de mourir! Prends garde aux mouches, Oreste. Prends garde aux mouches. Pour lui, tout est fini en tout cas. Guide-moi jusqu'à la chambre de la reine. Oreste, Eh bien, elle ne peut plus nous nuire à présent. je ne te reconnais pas. Tu ne parlais pas ainsi tout à l'heure. Je ne te reconnais pas non plus. C'est bon. J'irai seul. Voici. Mes ennemis sont morts. Pendant des années, j'ai joui de cette mort par avance. Et à présent, mon cœur est serré dans un étau. Parce que je me suis menti pendant 15 ans. Ça n'est pas vrai, ça n'est pas vrai. Ça ne peut pas être vrai. Je ne suis pas lâche. Cette nuit-ci, je l'ai voulu, et je la veux encore. J'ai voulu ces cris d'horreur, et je veux ces souffrances. Joie! Joie! Je pleure de joie!
Rester longtemps à pleurer sa grâce. Il est des souvenirs qu'on ne partage pas. Sache seulement qu'elle est morte. En nous maudissant. Dis-moi seulement cela. En nous maudissant. En nous maudissant. Prends-moi dans tes bras, mon bien-aimé. Et serre-moi de toutes tes forces. Il ne faut pas que je te quitte des yeux. Quand je ne te vois plus, j'ai peur de toi. Je t'aime. Il faut que je pense que je t'aime. Hier, j'étais seul. Et aujourd'hui, nous sommes unis par le sang. Quel air étrange. Je suis libre, Electre. La liberté a fondu sur moi comme la foudre. Libre? Moi, je ne me sens pas libre. Peux-tu faire que tout ceci n'ait pas été? Peux-tu empêcher que nous soyons pour toujours les assassins de notre mère? Crois-tu seulement que je voudrais l'empêcher? J'ai fait mon acte, Electre, et cet acte était bon. Je le porterai sur mes épaules comme le passeur d'eau porte les voyageurs. Je le ferai passer sur l'autre rive et j'en rendrai compte. Car ma liberté, c'est lui. Qu'as-tu? Je ne peux plus te voir. J'entends ta voix, mais elle me fait mal. Elle me coupe comme un couteau. Est-ce qu'il fera toujours aussi noir désormais? Oreste! Les voilà! Qui? Les voilà. Elles pendent du plafond comme des crabes de raisin noir. Et ce sont elles qui noircissent les murs. Elles se glissent entre la lumière et mes yeux. Et ce sont leurs ombres qui me dérobent ton visage. Les mouches? Écoute le bruit de leurs ailes parues en volant d'une forge. Elles nous entourent, Oreste, elles nous guettent. Bientôt elles s'abattront sur nous. Et je sentirai mille pattes gluantes sur mon corps. Où fuir, Oreste? Elles enflent. Les voilà grosses comme des abeilles. Bientôt elles s'abattront sur nous. Elles nous suivront partout en épais tourbillon. Horreur, je vois leurs yeux. Leurs millions d'yeux qui nous regardent. Que nous importe les mouches? Sur les hérénies, Oreste. Les déesses du remords. Viens. Demain, je parlerai à mon peuple. Belles fleurs rouges en mon cœur. Ils dorment, comme ils sont blancs, comme ils sont doux. Je leur roulerai sur le ventre et sur la poitrine comme un torrent sur des cailloux. Je polirai patiemment cette chair fine. Je la frotterai, je la raclerai, je l'userai jusqu'à l'os. Oh, pur matin de haine, quel splendide réveil. Ils dorment, ils sont moites, ils sentent la fièvre. Moi je veille, fraîche et dure, mon âme est de cuivre et je me sens sacrée. Hélas, elle gémit. Patience, tu connaîtras bientôt nos morsures. Nous te ferons hurler sous nos caresses. J'entrerai en toi comme le mâle en la femelle, car tu es mon épouse,
et tu sentiras le poids de mon amour. Tu es belle, Électre, plus belle que moi. Mais tu verras, mes baisers font vieillir. Avant 10 ans, je t'aurais cassée comme une vieillarde, et moi, je resterai jeune. Oh, délice de se sentir un petit matin de haine. Délice de se sentir griffes et mâchoires avec du feu dans les veines. La haine m'inonde et me suffoque. Elle monte dans mes seins comme du lait. Réveillez-vous, mes sœurs, réveillez-vous. Voici le matin. Ah, je rêvais que je mordais. Prends patience, un Dieu les protège aujourd'hui. Et bientôt la soif et la faim les chasseront de cet asile. Alors, tu les mordras de toutes tes dents. Ah, je veux griffer. Attends un peu. Bientôt tes ongles de fer traceront 1000 sentiers rouges dans la chair des coupables. Allons, mes sœurs, regardez-les. Comme ils sont jeunes. Comme ils sont beaux. Réjouissez-vous. Trop souvent, les criminels sont vieux et laids. Elle n'est que trop rare à la joie exquise de détruire ce qui est beau. Oreste est presque un enfant. Ma haine aura pour lui des douceurs maternelles. Je prendrai sur mes genoux sa tête pâle. Je caresserai ses cheveux. Et puis, je plongerai tout d'un coup les 2 doigts que voilà dans ses yeux. il soupire, il s'agite. Allons, mes sœurs les mouches, tirons les coupables du sommeil par notre chant. Nous nous poserons sur ton cœur pourri comme des mouches sur une tartine. Cœur pourri, cœur saigneux, cœur délectable. Nous butinerons comme des abeilles le pu et la sanie de ton cœur. Nous en ferons du miel, tu verras, du beau miel vert. Quel amour nous comblerait autant que la haine. Nous serons les yeux fixes des maisons, le grondement du molosse qui découvrira les dents sur ton passage, le butinement qui volera dans le ciel au-dessus de ta tête, les bruits de la forêt, les sifflements, les craquements, les chuintements, les ululements. Nous serons la nuit, l'épaisse nuit de ton âme. Nous sommes les suceuses de pu, les mouches. Nous partagerons tout avec toi. Nous irons chercher la nourriture dans ta bouche et le rayon de lumière au fond de tes yeux. Nous t'escorterons jusqu'à la tombe et nous ne céderons la place qu'au ver. Qui parle? Qui êtes-vous? Électre? Qui es-tu, toi? As-tu Oreste? Va-t'en. Qu'as-tu? Tu me fais peur. J'ai rêvé que notre mère était tombée à la renverse et qu'elle saignait. Et son sang coulait en rigole sous toutes les portes du palais. Touche mes mains. Elles sont froides. Non, ne me touche pas. C'est toi qui les as tués. Tu les as tués. Tais-toi. Tu es là, tu viens de t'éveiller et il n'y a rien d'écrit sur ton visage. Et pourtant tu les as tués. Toi aussi tu me fais peur. Hier encore tu étais si belle. On dirait qu'une bête t'a ravagé la face avec ses griffes. Une bête. Ton crime. Il m'arrache les joues et les paupières. Il me semble que mes yeux et mes dents sont nus. Celles-ci. Qui sont-elles? Ne pense pas à elles. Elles ne peuvent rien contre toi. Qu'elles viennent au milieu de nous si elles osent. Tu verras si nous ne pouvons rien contre elles. Celle qui hier, en robe blanche, dansait sur les marches du temple. Est-il possible que ce fût toi? J'ai vieilli. En une nuit. Tu es encore belle. Mais quand je vois mon crime dans tes yeux, il me fait horreur. C'est qu'elle a horreur de toi. Est-ce vrai? Est-ce vrai que je te fais horreur? Laisse-moi. Eh bien, te reste-t-il le moindre doute? Comment ne te haïrait-elle pas? Elle vivait tranquille avec ses rêves, et toi tu es venu apportant le carnage, le sacrilège. Maintenant la voilà, partageant ta faute, rivée au seul morceau de terre qui lui reste. Ne l'écoute pas! Chasse-le, Électre. Ne te laisse pas toucher par sa main, c'est un boucher. Il a sur lui la fade odeur du sang frais. Il a tué la vieille très malproprement, tu sais, en s'y prenant à plusieurs fois.
Tu peux me croire, j'étais là. Et il a frappé plusieurs coups. Une bonne dizaine. Et à chaque coup, l'épée faisait cri dans la blessure. Elle se protégeait le visage et le ventre avec les mains. Et il lui a tailladé les mains. Elle a beaucoup souffert. Ne les interroge pas, surtout. Tu es perdu si tu les interroges. Elle a souffert horriblement. Électre, elles veulent nous séparer. Elles dressent autour de toi les murs de la solitude. Mais prends garde, quand tu seras bien seul, elles fondront sur toi. Électre, nous avons décidé ce meurtre ensemble. Nous devons en subir les suites ensemble. Non, ce n'est pas vrai. Ah, je ne sais plus. J'ai rêvé ce crime. Mais toi qui l'as commis, bourreau de ta propre mère. Bourreau. Électre, derrière cette porte, il y a le monde et le matin. Dehors, le soleil s'élève sur les routes. Nous sortirons bientôt, et ces filles de la nuit perdront leur puissance. Les rayons du jour les transperceront comme des épées. Tu ne reverras jamais le soleil, Électre. Nous nous masserons entre lui et toi comme une nuée de sauterelles, et tu emporteras partout la nuit sur ta tête. Laissez-moi. Cessez de me torturer. Vois, c'est ta faiblesse qui fait leur force. Elles n'osent rien me dire. Et pourtant, qu'as-tu donc vécu que je n'ai vécu? Les gémissements de ma mère. Crois-tu que mes oreilles cesseront jamais de les entendre? Électre, donne-moi la main. Je ne t'abandonnerai pas. Lâche ma main. Ces chiennes noires autour de moi m'effraient, mais moins que toi. Tu vois, petite poupée, nous te faisons moins peur que lui, n'est-ce pas? Tu as besoin de nous, Électre. Tu as besoin de notre amour cannibale pour te détourner de la haine que tu portes. Tu as besoin de souffrir dans ton corps pour oublier les souffrances de ton âme. Viens, nous te recevrons dans nos bras. Nos baisers déchireront ta chair fragile et ce sera l'oubli. L'oubli au grand feu pur de la douleur. Viens. Viens. Électre, n'y va pas, je t'en supplie, ce serait ta perte. Je te hais. Au secours! À la niche! Pauvres enfants, voilà donc où vous en êtes. La colère et la pitié se disputent mon cœur. Relève-toi, Électre. Tant que je serai là, mes chiennes ne te feront pas de mal. Une seule nuit. Ah, que de mal vous vous êtes fait. Quitte ce ton bonhomme, il sied mal au roi des dieux. Et toi, quitte ce ton fier. Il ne convient guère à un coupable en train d'expier ce crime. Je ne suis pas un coupable et tu ne saurais me faire expier ce que je ne reconnais pas pour un crime. Ah oui. Et pas même l'abjection, ta sœur est plongée par ta faute. Ces souffrances viennent d'elle. Elle seule peut s'en délivrer. Elle est libre. Mais toi, tu es libre aussi peut-être? Tu le sais bien. Si tu oses prétendre que tu es libre, alors il faudra vanter la liberté du prisonnier chargé de chaînes au fond d'un cachot et de l'esclave crucifié. Pourquoi pas? Ah, tu fais le fanfaron parce qu'Apollon te protège. Mais si je lève un doigt, il t'abandonne. Eh bien, vas-y, lève un doigt. Lève la main entière. À quoi bon? T'ai-je pas dit que j'aurais puni à punir? Je suis venu ici pour vous sauver. Nous sauver? Cesse de te moquer. Dans un quart d'heure, tu peux être hors d'ici. Qu'exigeras-tu de moi en retour? Je ne te demande rien. Ou presque rien. Un peu de repentir. Prends garde, Électre. Ce rien pèsera sur ton âme comme une montagne. Ne m'écoute pas. Comment n'accepterais-tu pas de désavouer ce crime? C'est un autre qui l'a commis. À peine peut-on dire que tu fus sa complice. Électre, vas-tu renier 15 ans de haine et d'espoir? Puis parle de renier. Elle n'a jamais voulu cet acte sacrilège. Hélas, j'ai rêvé 15 ans de meurtre et de vengeance. Bah, ces rêves sanglants qui te berçaient, ils avaient une espèce d'innocence. Te masquer ton esclavage. Est-ce que je me trompe? Comme je souhaite que tu ne te trompes pas. Électre, c'est à présent que tu es coupable. Ce que tu as voulu, qui peut le savoir si ce n'est toi? Laisseras-tu un autre en décider? Ne vois-tu pas que ce Dieu cruel se joue de toi? Me jouer de vous? Écoutez plutôt ce que je vous propose. Si vous répudiez votre crime, je vous installe tous deux sur le trône d'Argos. À la place de nos victimes. Il le faut bien. Et j'endosserai les vêtements tièdes encore du défunt roi. Cela ou d'autres, peu importe. Oui, pourvu qu'il soit noir, n'est-ce pas? N'es-tu pas en deuil? De ma mère, je l'oubliais. Et mes sujets, faudra-t-il aussi les habiller de noir? Ils le sont déjà. C'est vrai.
Laissons-leur le temps d'user leurs vieux vêtements. Tu entends, Électre? Si tu verses quelques larmes, on t'offre les jupons et les chemises de Clytemnestre. Son rôle aussi t'attend. Tu n'auras qu'à le reprendre, car tu t'es mise à lui ressembler. Tout le monde croira revoir ta mère. Moi, je suis plus dégoûté. Je n'enfilerai pas les culottes du bouffon que j'ai tué. Tu lèves bien haut la tête. Je frappais un homme qui ne se défendait pas, et une vieille qui demandait grâce. Mais celui qui t'entendrait parler sans te connaître pourrait croire que tu as sauvé ta ville natale en combattant seul contre 30. Peut-être. En effet, ai-je sauvé ma ville natale. Toi, sais-tu ce qu'il y a derrière cette porte? Les hommes d'Argos. Tous les hommes d'Argos. Ils attendent leur sauveur avec des pierres, des fourches et des triques pour lui prouver leur reconnaissance. Tu es seul comme un lépreux. Oui. Va, n'en tire pas d'orgueil. C'est dans la solitude du mépris, de l'horreur qu'ils t'ont rejeté. Oh, le plus lâche des assassins! Le plus lâche des assassins, c'est celui qui a des remords. Au reste, je décrète! Et j'écris toute chose! Tu es le roi des dieux, Jupiter. Tu es le roi des pierres et des étoiles. Mais tu n'es pas le roi des hommes. Qui donc t'a créé? Il ne fallait pas me créer libre. À peine m'as-tu créé que j'ai cessé de t'appartenir. Au reste, nous j'en vais le blasphème au crime. Écoute-la! Essaie de tenter de la ramener par tes raisons. Ce langage semble assez neuf pour ses oreilles et assez choquant. Je ne reviendrai pas sous ta loi. La nature a horreur de l'homme. Et toi, souverain des dieux, toi aussi tu as les hommes en horreur. Quand ils sont comme toi, je les hais! Prends garde, tu viens de faire l'aveu de ta faiblesse. Moi, je ne te hais pas. Qu'y a-t-il de toi à moi? Tu es un dieu et je suis libre. Nous sommes pareillement seuls. Et notre angoisse est pareille. Que comptes-tu faire? Les hommes d'Argos sont mes hommes. Il faut que je leur ouvre les yeux. Tu vas leur faire cadeau de leur obsède et fade existence qui leur est donnée pour rien? Pourquoi leur refuserais-je le désespoir qui est en moi? Qu'en feront-ils? Ce qu'ils veulent. Ils sont libres. Et la vie humaine commence de l'autre côté du désespoir. Eh bien, au reste, ceci était prévu. Quelqu'un devait venir annoncer mon crépuscule. C'est donc toi? Tu l'aurais cru hier, en voyant ton visage de jeune fille. L'aurais-je cru moi-même? Le destin que je porte est trop lourd pour ma jeunesse. Il l'a brisé. Je ne t'aime pas, et pourtant je te plains. Je te plains aussi. Adieu. Quant à toi, Électre, songe à ceci. Mon règne n'a pas encore pris fin, tant s'en faut. Je ne tiens pas à abandonner la lutte. Vois si tu es avec moi ou contre moi. Adieu. Où vas-tu? Je n'ai plus rien à te dire. Toi que je connais d'hier, faut-il te perdre pour toujours? Plutôt Dieu que je ne t'ai jamais connu. Électre, reste avec moi. Tu m'as tout pris. Je n'avais presque rien à moi, qu'un peu de calme et quelques rêves. Tu étais mon frère aîné, le chef de notre famille. Tu devais me protéger, mais tu m'as plongé dans le sang. Électre, mon amour, c'est vrai que j'ai tout pris. Et je n'ai rien d'autre à t'offrir en échange que mon crime. Mais c'est un immense présent. Nous partirons. Tu me Je donneras... ne peux t'entendre. Tu ne m'offres que le malheur et le dégoût. Au secours, Jupiter, roi des dieux et des hommes. Prends-moi dans tes bras, emporte-moi, protège-moi. Ne me laisse pas seule. Je constaterai la vie entière à l'expiation. Je suivrai ta loi, je serai ton esclave et ta chose. J'embrasserai les pieds de tes genoux. Ne m'abandonne pas, je me repens, Jupiter. Je me repens. Laissez-la. Elle nous échappe. Mais celui-ci nous reste, c'est pour longtemps, je crois, car sa petite âme est coriace. Il souffrira pour deux. Je suis tout seul. Mais non, oh, le plus mignon des assassins. Je te reste. Tu verras quel jeu j'inventerai pour te distraire. Jusqu'à la mort, je serai seul. Après,
Courage, mes sœurs, il faiblit. Regardez, ses yeux s'agrandissent. Bientôt ses nerfs vont résonner comme les cordes d'une harpe, sous les arpèges exquis de la terreur. Bientôt la faim le chassera de son asile. Nous connaîtrons le goût de son sang avant ce soir. Pauvre lettre. Ça monte à trop être fou, on y voit goutte. Je vous apporte quelques nourriture. Les gens d'Argos assiègent le temple et vous ne pouvez songer à en sortir. Cette nuit, nous essaierons de fuir. En attendant de manger. Ne t'approche pas. Elle te déchirerait tout vif. Doucement, mes jolis. Tenez. Prenez ces viandes et ces fruits si mes offrandes peuvent vous calmer. Les hommes d'Argos, dis-tu, sont massés devant le temple. Oui, et je ne saurais vous dire qui sont les plus vilains et les plus acharnés à vous nuire, de ces belles fillettes que voilà ou de vos chers sujets. Ouvre cette porte. Êtes-vous fous? Ils sont là derrière avec des armes. Fais ce que je te dis. Vous voilà donc, mes sujets très fidèles. Je suis Oreste, votre roi, le fils d'Agamemnon, et ce jour est le jour de mon couronnement. Vous ne criez pas? Je vous fais peur. Il y a 15 ans, jour pour jour, un autre meurtrier s'est dressé devant vous, et vous n'avez pas eu peur de lui, car vous avez lu dans ses yeux qu'il était des vôtres et qu'il n'avait pas le courage de ses actes. Un crime que son auteur ne peut supporter. Ce n'est plus le crime de personne, n'est-ce pas? C'est presque un accident. Vous me regardez, Jean d'Argos. Vous avez compris que mon crime est bien à moi. Je le revendique à la face du soleil. Il est mon orgueil et ma raison de vivre. Vous ne pouvez ni me châtier ni me plaindre. Et c'est pourquoi je vous fais peur. Et pourtant je vous aime, mes hommes, je vous aime. Et c'est pour vous que j'ai tué. Pour vous. J'étais venu réclamer mon royaume. Et vous m'avez repoussé parce que je n'étais pas des vôtres. À présent, je suis des vôtres, mes sujets, et nous sommes liés par le sang. Je mérite d'être votre roi. Mais n'ayez crainte, Jean d'Argos. Je ne m'assiérai pas tout sanglant sur le trône de ma victime. Un dieu me l'a offert et j'ai dit non. Je veux être un roi sans terre et sans sujet. Écoutez encore ceci. Un été, Skyros fut infesté par les rats. C'était une horrible lèpre, il rongeait tout. Les habitants de la ville crurent en mourir. Mais un jour vint un joueur de flûte. Il se mit à jouer, et tous les rats vinrent se presser autour de lui. Puis il se mit en marche, à longues enjambées, en criant « Jean de Skyros, écartez-vous » Et tous les rats se précipitèrent sur ses traces, et le joueur de flûte, avec ses rats, disparut pour toujours, comme ceci.